Have you heard about these guys? They're making a film about the qualification for the national team, and this time they even forced me to, so they take, they record it also the, what we're saying. So don't say as you usually do, fuck off or something. Þetta sögðu öllu við mann þegar maður ungur. Leði alltaf þú sért Íslandingur að þú kemst aldrei að hloka hérna í stórmóti. Þeir komu með sínar hugmyndir. Þetta djóklandsliði verður ekki djók lengur. Við erum bara komnir hérna til að vinna. Þá svona hugsaði mér, heyrðu, það eitthvað að breyta sem það. Talk to each other a lot, both when we're defending and when we're attacking, so we help each other and run like hell. Ekki ofbæslega hefði verið til að spila með þessum strákum þegar ég var 27 ára. Bara þegar ég var upp á minn besta og var oft á tíðum bara óstöðan. Þessi samstæða í þessum hópi er bara ólýsandi. Það er allir bara á því markmið að gera vel. I liked Iceland before, but I can say almost now that I fall in love with Iceland. Þetta er besta lið sem ég hef á æfiminni spilað með. Þetta snýst ekki Holland. Ef að við náum okkar leik og vinnum við það leik. Þetta eru fyrsta skipti sem ég var stressar þegar ég var að taka víti. Að skora! Þetta er það! Ef þú ert besta leikskipulagið, þá er fótbolti bara hann í gerðir að þú átt alltaf séns. Shut up and focus on yourself tomorrow.